Hallo ensemen, io sun la Marina Lutz, io sun artista e cartunista, per exaimpel pel Bündner Tagblatt ni Nebelspalter. Nus essan uss cheu en miu atelier ad Emmebrugg ed jeu muossel uss a vus sco jeu malegel ina da mias caricaturas e vus veis uss mirar tier.